Zdravo svima, ja sam Kosta Marinković. U prethodnom videu sam vam rekao kako je prvi alat koji bi trebalo da napravite kada dođete u kamp drvena palica, koju sam također nazvao i čekić. Danas sam mislio da vam pokažem upravo to kako se pravi drveni čekić. Koristit ćemo suvo bagremovo drvo. Ovo sam isekao od većeg komada koji je ostavljen da se koristi kao direk. Mnogo bi lakše bilo za obradu koristiti sirovo drvo koje će se kasnije osušiti i koje ćemo moći da koristimo, međutim za ovo sam siguran da je dovoljno tvrdo, pošto imam namjeru kasnije da taj čekić koristim u radionici. Iz tih razloga sam se opredelio za ovo drvo jer želim da imam kvalitetan alat kasnije. Način na koji ćemo od ovog drveta da napravimo čekić je vrlo jednostavan. Iskoristit ćemo testeru da napravimo rez u krug, a zatim ćemo sa sekirom odozgo da ocepimo parčiće drveta. Koristimo testeru da napravimo taj rez kako bi se to parče koje cepamo zaustavilo upravo tu kod reza, da ne precepimo cijelom dužinom drveta. U početku ćemo odvajati manje parčiće, kasnije ćemo to dorađivati, jer ako odmah u startu hoćemo da precepimo onoliko koliko mislimo da treba, može da se desi da nismo dovoljno duboko ušli testerom i da onda nam vlakna odvedu to cepanje skroz dole i da nam precepe ovo drvo više nego što smo htjeli, tako da idemo malo po malo, a onda ćemo ga dorađivati kako proces traje. Prvo procenimo otprilike koliki hoćemo da nam bude rukohvat, odnosno drška na čekiću, a ostatak će predstavljati glavu. Otprilike da je to negdje polovina ovog drveta. Što se tiče dubine reza, zavisi od dijametra drveta. Hoćemo da stignemo do dijametra koji smo zamislili da bude drška. Ukoliko koristimo deblje drvo, seći ćemo dublje, ukoliko koristimo tanje drvo, seći ćemo pliće. Uvijek je dobro da prvo isečete pliće, pa kasnije kada već ocepite neke delove i vidite da vam fali prostora, da ponovo napravite isti proces sa testerom, odete malo dublje, pa onda ponovite proces sa sekirom. Sada hoćemo sa sekirom da ocepimo deo po deo u krug. Kao što sam rekao, prvo ćemo manje parčiće da ne bismo cepili više, pa ćemo onda dorađivati. To je otprilike kako bi čekić trebalo da izgleda. Sada ovu dršku treba još dodatno obraditi da se svede na onaj obim koji mi je potreban, a kasnije možemo i da skinemo koru ovdje sa drveta da to sve dobije neki lep oblik. Čak dalji proces možemo da nastavimo i sa nožem kako ne bismo sa sekirom slučajno ocepili više nego što bi trebalo. I eto, vrlo jednostavan način da se napravi drveni čekić koji možete da koristite u kampu. Isto tako može da vam bude koristan i u vašoj radionici. Ja ću u svojoj sad još malo da ga obradim da izgleda još lepše i da bude praktičniji. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan, da ste nešto naučili.
što ćete moći da iskoristite na svom kampovanju. Hvala puno na vašoj podršci. Za dodatnu podršku zapratite moj kanal, video snimke, lajkujte, komentarišite i delite sa prijateljima. Do sljedećeg viđenja.